Helo, croeso, fi di Aunty Glen a dwi'n gweithio i Dechrau Da Sir Ddinbych. Heddiw, da ni'n mynd i sôn am lyfrau i babis. A di babis byth yr rhy ifanc i gael llyfr bach i rannu gyda chi. Chi ydi athro neu athrawes cyntaf eich babi. Ac mae llyfrau yn handi i fynd efo chi i bob man. Pan da chi'n mynd allan am dro, i ymweld â'r teulu, neu i siopa. Dyma ni ddewis helaeth o amrywiaeth o lyfrau i fabis y fan hyn. Fe ydwch chi gael llyfr bach yn y pram iddyn nhw. Neu llyfr defnydd. A fe ydych chi'n gallu golchi hwn, mae'n reit handi. A sbiwch lluniau bach dal i gael y fanna. Ac wrth gwrs llyfr yn y bath. Mae hwnna'n neis iawn. A mae nhw'n gael yn y siopa yr hyn. Ac mae yna lyfr bach fan hyn sydd yn ddwyieithog. Sydd yn sôn am rannu'r corff. Ac ar y diwedd mae yna ddrych a mae babis wrth i bodd a'n edrych ar ei hunan yn y drych yn fanna. Ac fedrwch chi wneud llyfr bach eich hun, fel llyfr bach teulu. Ac fedrwch chi ychwanegu lluniau, neu anifeiliaid anwes. Mae'r dewis yn helaeth i chi. Felly fedrwch chi wneud hwnna. Felly hefyd mae yna amrywiaeth o lyfrau amser bola babi. Ac mae hwn yn neis iawn. Fel da ni wedi sôn o blaen, lliw du a gwyn y fanna. A dyfod babi wrth i bodd jyst yn edrych ar y lluniau, a'r patryma sydd i gael cyffwrdd a theimlo. Drwch chi'n gwneud pipo fanna. Da? Mae hwnna'n neis. A mae hwn yn dod yn ddwyieithog hefyd. A da ni am edrych ar y llyfr yma heddiw. Llyfr Playbook gan Ladybird. A mae hwn yn llyfr sydd yn mynd i dyfu hefo'r babi. Mae rhan fwyaf o'r llyfrau hefo tudalena hanner crwn fel un, felly dyn nhw'n bigog i'r babi. Fel da chi'n gweld, lliwiau, patryma eto yn y llyfr yma. Car bach glas. Lle bod chi'n nabod rwy'n sydd efo car bach glas. Nain efo car bach glas, falle. Cas bach fan hyn. Sŵn anifeiliaid yn datblygu iaith. Ydych chi'n dweud miaw. Pysgod. A lliwiau'r enfys yn fanna. Beth sy'n efo yma? So rwy'n yn cuddio ty tu ôl. Beth am wneud? 1, 2, 3. Bipo! Dyma gweningen. Yn dweud helo. Ydwch chi roi bysedd ein babi bach ar yr hein. Sbiwch. Dwylo bach neu traed bach ar yr hein fan hyn. Mae tegannau'n dieddol fod yr un lliw a tymeredd. So mae'n neis cael llyfrau bach hyn i ddatblygu i sgiliau. Beth sy'n fan hyn? Mr Elephant. Be am ganu? Mr Elephant ydw i. A da chi eisiau gwneud y sŵn. Fel e. Fydd babi'n dotio yn y gwefusach chi'n symud fel yna. Da chi'n barod? Mr Elephant ydw i. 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 Beth sy'n fama? Y Buzzy Bee. Gwenyn y fanna. Shall we do round around the garden like a buzzy bee? Drwch chi'n neud ar y bol, neu ar y traed, neu ar dwylo. Round and round the garden like a buzzy bee. A 1 step, a 2 step, and a tickly under there. Llyffant y fanna, yn can bly-ni, de? A dyma ni, dyma nhw'r gwahanol ddefnyddiau fan hyn i chi fynd
drostyn nhw hefo'r babi fanna. Mae lyfr bach, stori bach del. Os di babi chi wedi blino, dim ond 2 tudalen yn hen ddigon. Ac un peth pwysig wrth gwrs, cofio roed y teledu i ffwrdd pan da chi yn cael amser stori. Os dreulioch chi 10 munud mewn diwrnod, mae rhoi cychwyn da i'ch babi. Mwynhewch y storïau gyda nhw. Hwyl fawr!